Tompel salah makan, bukan sakit perut. Depuan ngomong depuan. Gotnya. Makannya salah, sakit perut. Hah? Makan got. Tompel salah. Tompel makan got. Bagus. Tompel jadi kayak tikus. Kita mah ini barang jadi anti bukan mati perang, mati seks sama dia aja gimana? Itu yang bisa diatur. Lah gimana mah? Dari mana? Biasa. Ya, nyaut aja, belum ditanya. Lah barisan dari mana lu? Saya yang ditanya. Ya udah gua nyaut kagak boleh. Lah duduk aja, tadi gua diomelin. Disuruh duduk, emang disuruh kerja apa? Adat aja gede, umur pikirin, matinya kapan? Urusan duduk sampai mati-mati. Maaf RT, terlambat. Macet di jalan. Ini hari gua pre ngomel. Hebat. Nggak diomelin lagi kita seminggu. Bahagia gitu. Tapi asal jangan bertingkah. Maaf RT. Saya berarti hari ini kita bebas omelan. Dadaku sangka kalau Pak RT kita nggak ngomel hari ini, pasti kita senang-senang tereret. Hobi juga lo lagu cipongan. Ya! Perasaan gue yang guyanya lagu dangdut. Dangdut. Cipongan dari mana tuh? Ini video bisa tobat nyanyi. Ngomong-ngomong, Tompel 2 hari nih. Tompel romanya duit segitu aja, romanya mau ngelagu nih. Waduh, maaf RT, jangan soal duit yang dibicarain. Tompel dia minta duit kemarin kan 10.000. Heeh. Terus? Tompel minta duit 10.000. Lantas? Sama mintanya apa RT? 10. Iya, ke 9, Bu. Dua, 9. 3, 4, 5, 10.000. Kita jadi kayak anak TK. 10.000. Terus, terus? Penting sekali dia kata Pak RT. Ya, gua kan gua kesian. Iya, ya kan anak buah. Asing, gua mah kan duit gua lembaran puluhan ribu kan jarang gua mah. 50-an ribu mulu. Gua mau bikin Gua kasih duit 50.000 nih, yang 40.000 kemariin, pulangin ya. Tompel. Tukarin dulu ke. Sampai sekarang belum juga kemarin nih. Tompel. Lo kan duit 50.000, duit 40.000 aja dia pakai ini juga ya? Iya. Bilangin, Mbak, bilangin, Mbak. Tompel. Mbak, bilangin. Bilangin itu ngapa? Tompel buat duit 50.000. Sampai sekarang belum balik. Diambil 10, tinggal 40. Gua kata nih, Pel, duit nih. Gua nggak ada duit cuma 9.000, gua bilang dulu. Iya. Begitu. Ini 40 dipulangin nanti sama dia Tompel. Sampai sekarang. Iya, Tompel pakai. Belum juga pulangin. Pakai Tompel. Lo kan duit segitu pakai hilang buku dia. Pakai Tompel. Marah-marah dulu sih. Nah, ngomong-ngomong gua matanya ke sono. Ini dia ya gini Pak RT, dia Wah, karena ya, lagi sibuk. Tahu bagaimana tuh orang ya? Ya, Dia lagi dia juga sebetulnya. Pikirannya kali mah. Ya udah tahu masalah dia. Dia lagi sibuk. Iya, karena emang saya ke rumah dia. Nemuin dia langsung. Sibuk dia Tompel. Tujuannya apa ya? Ya, Jadi kan, terus saya tanya, emang lu ngapa kalau masuk? Takut mau dia sama Pak RT, kata gitu. Sibuk Barangkali ada kerja. Udah hilap duit 40.000. Pasti ini ada kemari kali. Ya kalau ada urusan mah. Ya belum tentu juga orang sakit. Sebab begini sih dia. Ini cepatnya ngomong masalah ini. Mati ke sono, ntar kemari. Jadi kayak ngomong sama demenan ya. Dia sakit. Tompel sakit. Hah? Tompel sakit. Buang-buang air. Ya, jelas salah ngomong. Tompel. Tompel berak-berak. Jadi nggak bisa ke kantor. Parah Pak RT. Sakit. Sakit. Yang sakit siapa? Tompel. Di rumahnya? Iya, Tompel. Jadi sakitnya di rumah si Tompel? Dia masih di rumah saya. Tompel. Siapa yang sakit di rumah si Tompel? Rumahnya. Si nyautnya bagaimana kita ini? Bilangin, Mbak. Yang sakit Tompel. Di rumahnya. Sakitnya. Oh, gitu jadi saudaranya sakit dibawa ke rumah si Tompel. Tompel. Tompel sakit, parah sakitnya buang-buang air. Gimana sih ngomongnya dia nih? Lah di situ. Jadi juga kagak bener kita yang tunjuk. Ngomongnya nggak dantang, ngomong sama orang begini harus ada mimiknya yang pas. Lu nyedata tuh, duduk tuh. Gue pengen tahu bagaimana dantanya nih orang. Jadi setompel nggak bisa kemar. Setompel sakit. Itu jelas. Jadi si Tompel jadi dia nggak bisa kemari. Kagak kena buang-buang rumah. Ya. Oh, buang air. Tupi yang pas itu. Lu buang rumah dia buang air, bener. Emang sekarang hati-hati itu akibatnya mah tuh banyakan tuh depan rumah dia tuh. Yang belah sana tuh got tuh nggak bersih tuh. Ya, bukan salah got, mungkin dia salah makan. Got? Tompel salah makan, bukan sakit perut. Gotnya? Makannya salah, sakit perut. Hah? Makan got? Tompel salah! Tompel makan got! Bagus, tompel jadi kayak tikus. Kita mah ini barang jadi anti bukan mati perang, mati diseksa sama dia aja gimana? Itu yang bisa diatur. Lah bagaimana ngatur ini ngomong nggak jelas. Sekarang gini, kalau benar-benar dia sakit, lu datengin ke rumahnya, Tompel, ya enggak? Maksudnya? Bawa kemari apa bagaimana? Obatin? Lah lu datang sono. Tuh, ngomong. Ngomong capek banget lu. Lu. Hah? Lu ngomong gua ngeliatin aja, Pak. Berdua. Berdua sama Mali. Lah Mali mah bodong. Iya, Mali jalan, saya juga berangkat. Lah bareng sono. Lah iya, banyak masa nanyain Mali berangkat saya pergi. Ya, ke rumah Tompel ya. Udah ayah jangan ajak kemari. Iya, Pak Lurah, kalau memang diseperintah begitu mah sekarang saya berangkat. Gua bukan lurah. Iya Pak RT. Belum jadi dikit lagi. Iya, mudah-mudahan udah jadi RT. Oh, dikit lagi bakal jadi lurah dia. Ya kalau jadi. Hah? Kalau jadi. Ini udah belum tahu juga jadi lurah selebar jagat ya. Iya, Pak. Lah ngapa dia ya? Sama katanya kalau Pak RT jadi lurah, RT jadi lurah memang ada bagusnya. Cocok. Kalau Ansip bakal jadinya RT. Gitu. Iya, gua jadi ulu-ulu. Ya, lebarannya. Iya, Pak. Enggak pakai ongkos. Oh iya. Nah, kudu orang jalan Ya, RT. minta mah kan dia RT ngerti. Ini lagi bakal ingkat lurah. Kita mah saling doa aja teman-teman. Wuh. Ini gusuran yang mana tuh ini? Habis kasbon jadi. Kasbon teh. RT kasbon di mana pegawai pabrik kan Pak? Duit hijau banyak. Nah itu dikantongin lagi Pak. Yang gope. Bikin susah orang. Pintunya udah dibuka. Ya ada dia buka lah. Bukan apa-apa. Ini namanya nggak disiplin juga nih, Mbak. Ya apa dia apa gimana, apa lagi sakit apa apa kan kita nggak tahu juga. Bukan soal begitunya. Kalau misalnya TV-nya dicolong orang radio, siapa yang disalahin? Oh pintunya melongo. Memangnya? Ya tentu orangnya kagak lih. Ini kita mau masuk apa kagak sih? Nggak tahu, kita mau melongo aja di pintunya. Panggil, panggil. Ayo, ayo. Udah nggak sabar nih nahan emosi nih. Nur! Nur! Kurang kuat manggilnya, nggak denger dia. Nur! Ya! Ini orang kalau lebih ngentang. Nur! Nggak ada orangnya, Mas. Kekuatan kurang pelan. Nur! Bisa kali tiba main Nur aja sih? Kuat salah, pelan salah. Jadinya? Serba salah gua. Ya. Nur! Nur! Kuat amat Malik ya. Manggil orang kayak manggil orang budak. Nur! Nggak ada orangnya, apalagi masak apa kali? Masak sih, masak apa? Emang dia kagak makan? Itu? Aduh, gua berak-berak. Makan beroak. Makan beroak, berak-berak. Gak bakal tuh Nur budak banyak. Itu orang kagak nyetak. Gua datang kemari disuruh keluar nih, jangan pakai macam-macam kelakuan lu. Bukannya gue pura-pura, tapi gue aduh. Itu si Nur, kok bunyi, Nur? Gua hancur. Kentut apa merepet begitu? Oh, dia dagang balon. Ngapa nih jangan pakai alasan dah? Ngomong yang bener. Nggak alasan tuh, tunggu bentar, gua berak. Berak. Si Nur berak-berak apa ya? Nur! Mendingan begitu. Dia Apaan sih? Lagi tanggung juga. Ini Gua soek pantat lu nih. Aduh, gua bukan pura-pura. Dipanggil apa lurah lu? Terus gua lagi sakit. Pak Lurah nggak tahu. Dia mah sakit mau kagak, yang penting apa lu kagak datang. Lu nyeksa amat sih kalau gua misalnya. Dulu gua nggak percaya pada sono, pada sono. Udah, lagi. Bau nggak? Bau nggak? Gua telur busuk. Aduh. Udah sekarang pokoknya paksa aja, paksa aja. Balik ke rumah lurah. Pokoknya lu datang, kalau lu nggak datang, gue yang dimaki-maki Pak Lurah. Lah kalau gua berak di jalan gimana? Aduh. Tahan. Tahan, tahan. Kan lu bawa kain ganjel di bawah bisa kan? Pasti gua bawa kurang. Pokoknya sekarang biar lu sakit, biar apa Pak Lurah belum tahu, dia nggak percaya. Uli gua nggak tahan, Li. Aduh. Aduh. Makan mangga. Buset. Bapak-bapaknya butuh juga kayak RT nih. Bapak pegang di depan, saya dorong di belakang. Oh, bisa. Eh, Nur. Ayo pokoknya nggak bisa. Nggak bisa. Ayo jalan. Ayo. Gua bawa. Jalan. Mau bagaimana lu? Jalan, Nur. Lu mau mati lu. Aduh. Lu mau mati lu. Emang apa yang lu makan lu? Gua sendiri kagak tahu. Kagak tahu bacang muda lu makan kali ini. Wataan si bejat lu. Ya, lu sih bisa begitu doang sama temen, bantuin obat kayak sama gue. Bantuin obat apa emang yang berak-berak gua? Lu makannya nggak teratur, apa aja lu gegares. Kayak kalau perut kosong jangan segala apa aja dimakanin, Nur. Kan Pak RT nggak ngerti yang Pak Lurah nih, suruh datang juga. Kalau bener kalau kagak. Ya, tapi kan gue kagak lagi sakit gue. Jangan sakit nangis. Lu anak gua apa? Nyusahin semua sih lu. Semua orang lu seksa jadinya. Bukan gitu. Gua kan kalau kagak sakit, gua pasti udah ke kantor. Iya. Tapi Pak Lurah kagak percaya, Pak Lurah nggak percaya Pak RT. Aduh. Lu mau kemana? Aduh. Ini lu lari. Lu lari lu. Bukan. Mengapa lu? Ya nih mau berosot di jalanan nih. Bukan berarti. Banyak macam-macam lu lu. Lu mau kemana lu? Di jalan lu balik. Pengen berak. Berak, aduh. Pengen berak. Oh. Pengen berak lagi. Nur, lama amat lu. Baru gak nongkrong. Baru nongkrong. Buruan lu. Eh Nur, ini gua kemudian masih nungguin lu buang air, Nur. Nur, dikit lagi ya. Potong aja, potong gunting. Emang pun bambu. Cepetan lu, Nur. Cepetan dulu. Pak Lurah, oh. Aduh. Potong separuh potong, ntar buat separuh lagi. Potong, ntar udah potong gua belah. Lu ribut aja juga lu. Buruan. Mau juga gue yang susah nih. Susah ngapa? Gue yang setengah mampus nungguin lu. Cepetan. Cepetan. Cebok, Nur. Cebok lu. Udah. Cebok di mana? Emang lu juga yang terlalu. Udah tahu gue lagi sakit, masih dibawa juga lu. Ini kagak lu kena kaki gue. Yuk, lu jalan. Lu jalan duluan. Mana bau lu.